Niestety, prawdopodobnie kopiowanie petów Pet Simulator X dalej działa, więc nie tradujcie się za huge petsy. Tym razem bardzo znany youtuber, który robi mega fajne filmy, Digito, został ofiarą właśnie kopiowania petów, jak sami zobaczycie. 5 jego huge petów zostały usunięte. Prawdopodobnie były kopiowane. Nie wiemy za bardzo, czy te pety, które zostały usunięte, te 5 huge petów zostały usunięte zaraz po tradzie, czy Digito dokonywał jakichkolwiek tradeów wtedy w czasie usunięcia tych petów, czy po prostu te pety były gdzieś tam u niego w ekwipunku już dawno, czy w banku i zostały po prostu usunięte. Tego niestety nie wiemy, nie ma tutaj informacji na ten temat. Natomiast z tej informacji wynikają dwie rzeczy, które trzeba by było potwierdzić. Po pierwsze, kopiowanie petów dalej istnieje. Jeżeli on stracił, no way dude, I just lost, I'm guessing they were duped, rip. Słuchajcie, prawdopodobnie teza jest taka, że kopiowanie petów dalej działa, ponieważ jeżeli on stracił 5 huge petów, na przykład się tradeował i dzień po stracił te pety, to znaczy, że kopiowanie petów nadal działa. Jeżeli natomiast stracił 5 tych huge petów, które już kiedyś tam dostał, jakiś czas temu, to znaczyć może tyle, że to, o czym wspominał Preston, usuwanie skopiowanych petów po jego tajemniczej aktualizacji, po tajemniczym patchu, który miał usunąć kopiowanie, może jeszcze trwać i działać ten skrypt. Więc niestety tu nie wiemy. Większość osób uważa, że po prostu tutaj w ogóle ktoś napisał, że to się stało, kiedy tradeował i nie wiemy tylko, czy to ten trade, który on dokonał i to usunięcie tych petów było jakoś teraz, w tym przestrzeni, w przeciągu 2 dni czy 3. Także słuchajcie, moim zdaniem na razie nie tradeować się, taka przestroga dla was, nie tradujcie się za huge pety, bo czy jakieś bardzo drogie ekskluzywy, bo możecie naprawdę stracić na tym bardzo dużo. Ja chcę jeszcze podziękować Exorcysta za 200, za tego, za użycie mojego kodu Brod TV w Fortnite, bardzo dziękuję. I It's Elo za tego Elo249, za tego fanarta, bardzo dziękuję. Huge Brod, fajnie wygląda, dzięki.